Kang me acel apwoyo lwak me ter me bino ka winy me bino i kacokke pa PDM. Apwoyowu matek. Ladit RDC, me acel amito waco ni program me PDM tye ka wot i sub county ma mega macalo won kom adek ento pe tye ka wot oyoto. Anongo jo yutung wol kokwene joni weng dong ogamo PDM woko wa i dwe me abiro ki dwe me abicel jo dong owilo dyangeo. PDM me Gerger Sub County tye ka wot mot me acel ka kwan ngat ma tye active en aye Mukungu Barda Paris en aye Doreen that lady en aye the first person ma nongo weng miyo cene ne oyoto man second lot week manyen nongo dano tye ka nongo cene dano 50 dong onoko week manyen dok dano 50 nongo onongo nongo dong otyeko cene neo second amito waco ki latiling Ca en aye Harriet bene tye on system pien en tye ka working tye ka timo cabit manyen nongo bene jone tye ka nongo ciling muno jo ma gitye ka tic maber eno ki i opic ma megi ma tele mo keken pe i opic ma megi only the two parties ma tele pe amito cito tung olupe. Olube en ma iwinyo kiwaco ni ba onongo wa mukungu acwali nonge na ocito nonge na mukungu mukene me konyo gi pe. You have to transfer that mukungu to another place. Pien pe tye ka konyo jona. Jona kodi tye down weng. A won kom, a ka ngo? Atim ngo? Amito waco ni, ma wun wua ki kany-nyi, wumok ka nino, an bene acito lube kedwu, wucikwany datas pa jo lube kit ma gitye ka deno can kwede. Pien olube kwede ki cot i nyinggi weng, jami weng. Ento nying bene oketo weng nga ma myero otim awe CDO ago cim i CDO pingo pe cit ikony jo olube ni tye cing moni kiketo en pe romo nyo lon ca oketi amito wacowu ni jone pe receipt geno kome lyet ento kudi tye pe wa ci yeny kudi wanongo ite kongo mo wanongo ite kongo mo kobedi pien myero awac lok ada. Pien this week ka pud nongo wa pari seat ci nongo lube pud tye down. Myero this week bene jo lube myero ku benefiting ciling okele wa pari seat ma working with the system. Adok tung tenge lwak ene mubedo ni conflicts RDC tin amito wacci lok. Jo me cako telle gin ki Paricit. Jo-ni telle gin ki Paricit. Tutwalle won kom. Won kom waco ni en iyubo jami ducu, en icoting nying, en itimo ngo duc, ci cito ngayo woko ki district. Pien Paricit myero otim. Oweko tin jo te pe tye ka nongo cene en telle i kingi. Jo me cako me tenge, amito wacci jo me cako me tenge, ka jo-ni ogamo cene, amito waco ni kilok jo-ni weng. Kilok jo-ni weng corruption. Ilok joni ko weng wek tele gubed pe i kin Paricit wek tic owot atir. Gin muweko awaco man a RDC kare i ceng baraja atye i opic amako dong evidence maber. Mego acel ocito bota ki kwene dako pud kore piny tye kene. Cito bota ni amiyi ciling alip abic. Awaci alip abic-ci bitimo ngo? Munu first lot amako. Awaci mi timo ngo? Second, i Monday, munu ki ceng angwen dako pe koto kwede. Monday lawu maca. Jon ocito i opic. Amako evidence. Joni ca ma an dong pud acito ka timo mea i Paris ma mea ki Doreen, abino anongo conflict kenyo telle kenyo telle kenyo. Eh, Jon tye timo nga? Kong dong adony botgi. Ci adonyo. Aweyo ngo marac ki botwu ma nongo anen lok ki pi tum-mi? Ngo marac? Owacca ni, Won kom me lon macalo okidi mito alip adi adi acel acel yaka wek en eket cinge i fom. En pe biketo cinge ka pe imiye alip acel. Jon oweko pwom woko wa i nyim opica. Dano apar aye anongo ki alego ki alega wa itingo pwom odwoko i cako. Eno tye in a malo lating pwom en tinga pwom idwoko i opica pi cako kunu. Pingo wun wugamo ciling alip? Pe wugam ciling pien gamente miyo ciling me running officer ni. Gamente miyo ciling me gwoko opic enoni. Pingo ki rac ene? Amito wai wun jo tenge tino tuc lok ada. Mono evident man amako mukene wun dong tuc ka tye. Mono gin ma amako enu. Ma lwak wek wai lwak wun weng pe wukwany naka kony 50 cito an abimoko nino. Ada ladit na amoko nino tinni. Ca abicel lawor bino i opic aringo i cuk adugo anongo lok cen nyo ni in itye ka bino. Ca apwoyo nongo dong amoko nino bene ki gin kacel ki CDO Nyo ni wan weng dong tye. ducu. Ca apwoyo me bino wun jo tenge tino yak lok PDM running ki mukwe. Pe running ki won kom me opic, pe running ki executive ni. Ka ce obolo mukungo woko woko, ci nge ni pe onongo gino mo. Pe onongo, pien en aye keto cinge i gino mo ni. Ineno? Dok bene amito waco ni mukungo-ni dong lwor bedo kany. Amito waco mukungo-ni dong lwor. Lwor bedo kany. Ci gin jo ma dong an ayelogi malo i komi gin ciling ngo ma onongo gin imito me timo ngo? En owaco me signing. Ka pe gimine, ci en pe signing form. Ma cani me ajog, ajog me ngo? Koni waco nyime. Ange na git kakany, pwoyo ducu weng.